apa kang kare ko iba ini itu oh fair ni apa ini Kasi kang sa bro, ini ada teman pakai mesin nomor. Aku suka market lo. Ang konak sih. Oh. Jenono palke oro phai chuba family chini buba grane dagi mumbai nono je nok tang na no bong tam rina mustam hambe dam sanam sunu ang osu dini to maapte rok maya ngo subida japaro ko motoi hana tabu ko tangri man bisingtei onek ani bokha hamjang je jotono no asukai hamdaka o kaisani tongthai jaga man bai nok sapta supto phanta kai abo kai joto pale mole phai go tanggoya ko ani nok tongo agi kring tomo nok no tabu riman bagai khu ang anondo no kai joto nono hamdaka kai tibra mo thon bising do chini buba garano tauk sakto ti botong ga abo bono hambai ani je asu ti nono hamdaka apti rok ta kai te je tabu asuk dol khai joto pale mole khai riman bising ti onek taku buku ba ani saksalai tongoro engai bono hambai na engai apti hamdaka ta ko suti diang yegai wate rok sijagai kun somai yang musai rok ma tong ho rok khai wate yoro bara phebe rok ngai tabung kai asuk tongan nglaka non je lai thanai sarkar yagro nang engko member chairman nang nok ron bagi dabi rok sasan ka sangpa no moana no hei kai rok sawong kai ahini tong ta tong ngai ko ulo kai kore rok apti rong tha kai tei tam khai kai sondok kon tanga nei apti rok khai tongan bising tei tabu motan bising tino teke sano joto taku buku ko ani saksalai ba ani busaputin soman phana joto sohojogita khai ano taisa abaro khai o khai riman bagai nauro kubuina bong khao sukti phana no saijok khai mabo khai yang bubagarani bisingti bo min tin tabu obo hai manang asukti rok bono bo hamja ka kai je ri nai rok bono bo ko hamja khata belakana hambai
chini media persons no chung tini chini 26 asramari bisingo klaijak chini tola sikor block ni Sikaribari DC village ni kami ni ga area ni je gausabani daguma kami o kami o chung kisu salsa koi din sikang chung saiman ka jaga chini khorokse chakra borok chini tako okra Harinanda chini phani saman bo belani jung jalo klaijak bin nok hamjaya ge wati pampini tabuk jora phai dongka bo belani wana chinta klaijak rang puisa belai bialo klaijak ani bangai chungjot to jaga tini chini 26 asramari ni bisingo klaijak chini tipramothani joto youths joto tipramothani adong te monitoring ni te chini ang sakbai tham khoi journal ni te an logi tongo khoi district political district ni working president chini takokra chinta tithi te chini বিভিন্ন ডিসি ভিলেজ ni monitoring ni chini chairman vice chairman chunu jaga behlabari ডিসি ভিলেজ ni chairman chini Lila Mohan Debarma te chini jaga West Champasara ni chairman chini Rajesh te vice chairman chini Manav te jate chakra te abuni oklogo ba kumang borok rok ni yak tongo borok mahai chuba thani borok balaina buskango agoge phaijak amogai tini chung jaga chubai manka chini khorokse chakra chini phani saman bono chung tini nok pal kai phungni te phai chung pal baksa o jaga nok tangaya kani tiang tini complete khai manka amogai balakhina khaksangka mo joto hamari thango chini bubagran thani karon bon chini joto param chini bororno te chini tibrasam bisingo kaisa no halok kaham tinani bangai te kaisa no nangai tongman jara chubana bangai bubagran chono encourage khaika bini dagi mongni bisinti chung tini yapri sei manka te kaisa chini borok bai borok chini halok no te sedre manka chini bisingo te kaham kai ngomika amani bisinti ni chung khoroksa chung chubamani bisinti no chini bubagran naharmong te chini tibromotani naharmong tamo abun chung sei mano greater triple line mahika manai kaisa no maya mamata kaisa no hamjangma bisinti chumai chubawi thanga keno chini naharmong chini je destination chini je naharmong o jaga chung sogai manai amungai chung jotono chubawai chung joto palbosakai buskango yapri sei mathanai hambai puila no hambai chini media person chono haino hai sung thajong chen journal chairman saka haibano bin logi kisa joranai ang sung tinero 26 asram bari re chini Sikaribari DC village ni 2 number ward dagunga kami chini chakra Harinanda bini nok nukung hamia sung koikdin age chini kaisa media ti sung nungmani amon bagai sung tini chini tibramo thani ngai sung belakai kha hamia ngai sung bini bono kisisa sung je mansak subrani phailejaka oro sung tini bono bihai building no rogri mai aphono bo abato bini sorkari nok bo maya ko hapano bo morija kini chung khanao je maya sak abato ta wati pamtei wati phana jora hangkhaba sung bono kisisa tamnai tin nok bai phano tewa berari oi phano chung bono kisisa subaso khaika tinoro subaso khana phatini ngakai sini journal chairman tongo tai sini political district toton tongo abon loge sini block asramari block committee ni sini vice chairman sini boronganang subol sing tai vice chairman sini boronganang susil nakade boronganang susil vice president borok botini manjaka tai TWF ni wo phaika secretary tai vice president aba herok tai monitoring ni chairman member tai kobongo tongo chini gonjon songrok chini yo dongni wo kobongo tongo jotoni bubung sung khulia no goro chini photoson nongnai jotoni bubung sung rok khuimalia obage sung jotono tini sung kisa micha roi sung chini tiprasa dofano sung muthana jotono kisa micha sung rang pusar khiboi sung tini obage phaika chini bukha sung tabu belai khe tongrok ta hole sung je kuno borono sugya phano sung je masa kisa subai mekai chini kharok belai khe khaksang otai top tongtogo sung sanam sung tini abahaino sung lukurno jotono chini tiprasa dofano sung tini nejikri phano rang khoksa khono ni nor bo bahagena subari nei kisa kok sanam sung asono hambai